ia tatou faitau ma tasi mai ai fai le muamua Ioane mataupu e 4 fuaiupu e 6, tatou faitau mai ai ia o i matou mai le Atua lava i matou, o le ua iloa le Atua, e faalogo mai o ia ia i matou. O le le mai le Atua, e le faalogo mai o ia ia te i matou. O le iloa ai le agaga moni ma le agaga sese. Amen. O i matou mai le Atua lava i matou, o le ua iloa le Atua, faalogo mai o ia ia te i matou. O le ua le mai le Atua, e le faalogo mai o ia ia te i matou. O le mea lea ua tatou iloa ai le agaga moni ma le agaga sese. Amene. Amene. O le mataupu nei o lo o tatou faitauina, o lo o tautala le Afioga Paia a le Atua i le tatou faalogologo i agaga uma. Amene. O lona uiga o le agaga e faapea mai o ia e afio mai, e toe afio mai Iesu i le itu le tino, o le agaga moni lena. Praise the Lord. A o le tagata e fai mai e le i afio mai Iesu, ia, o le agaga faasese la lena. A. Amene. A o lea ua tatou faitau atu i le Afioga Paia a le Atua i lenei taeao, fai mai o i matou mai le Atua. Amene. O lona uiga o tatou o tagata ua faaolaina ma ua tatou talia Iesu, avea mo tatou Alii mo tatou Faaola, o tatou o tagata ua iloa le Atua. Amene. O i tatou uma ua iloa le Atua. Aisea le mea ua fai mai ai le aposetolo i lenei taeao ia te oe ma au? Ona o le tagata sa feoai ma Iesu Keriso. Tagata sa vaai i mea o faia e Iesu Keriso, lea ua fai mai ai lana, lana faitau i lenei taeao, o i matou, mai le Atua lava i matou. Amene. O le autu po se manatu mo oe ma au i lenei taeao, o le Kerisiano ua iloa moni i le Atua. O le Kerisiano ua iloa moni i le Atua. The Christian really know God. Amene. Christian really know God. Lona uiga, o oe o le tagata ua faalogo i le upu a le Atua, e tatau ona tatou lagolagoina le Afioga Paia a le Atua. Amene. Le tagata e faalogo i le upu a le Atua, e talia Iesu Keriso e avea mo ona alii ma ona faaola. Amene. Praise the Lord. I le Ioane mataupu e 3 lana fuaiupu e 16, o i ina o lo o fai mai ai le Afioga Paia a le Atua, auā ua faapea lava ona alofa mai o le Atua i le lalolagi, ua ia aumai ai lona atalii e toatasi, ina ia le fano se tasi e faatuatua ia te ia. Tagata e faalogo i le upu moni a le Atua. A na tatou le faalogo i le upu a le Atua, e le faaavanoaina lou taimi. E le faaavanoaina lou taimi i lenei taeao. E pule lava oe ma au po o fea le mea tatou te oo i ai. Ae faafetai i le Atua, ua e faalogo ma ou faalogo i le upu a le Atua, ua feliuaina ai lo tatou olaga auauna i le Atua. Praise the Lord. Faalogo Sakaio o afio mai Iesu, ona manatu lea o Sakaio, o ia o le tagata e puupuu. Tagata e saasaa. Fai mai ona momoe lea o Sakaio i luma. Amene. Ona o le moto o tagata ua toatele, na momoe ai Sakaio i luma, e le i momoe i tua. Amene. Momoe Sakaio i luma. I lou talitonuga, ou te iloa pe o le mea na vaai Iesu ia Sakaio la ua alu atu. Ah, la e momoe atu i luma. Aisea, e alu e ae i luga le laau o le sukamolu. O le sukamolu, o se laau e mafala ona lau. E toto i tafatafa ane o le auala. A o lea ua iloa e Sakaio, pau lava le mea ou te iloa ai Iesu. O lou alu ou te ae i luga o le laau. Amene. Amene. O le galuega lea a le perofeta o Amosa na fai, o le totoina o le laau lea o le sukamolu. Amene. A o lea ua faaaoga e Sakaio, o ia o le tagata amiotonu, o ia o le tagata e iloa le Atua. Amene. Ae pau le mea la ou te iloa ia Sakaio, o la e fia matamata ia Iesu pe faapefea. O le mea lena na momoe ai le tamaloa i luma, se i tilotilo atu Iesu ia te ia. Amene. O tatou olaga auauna i le Atua, tatou te o i luma. Tatou te agai i luma, tatou te le o i tua. Amene. O se faataitaiga. vaivaiga sili foi lea mo tatou le fanau a le Atua i lenei taeao. Tatou tamomoe i luma. Tuli sou vaai i luma, e leai se mea e maua i tua, na o luma tatou te maua ai manuia o le Atua. Faafetai lou avanoa ua e sau ai lenei taeao e fai viiga o le Alii. Amene. E le o se mea faaleaoga le aiga o le Atua, lou tautiga i le Alii. Amene. Tagata e faalogo i le upu moni a le Atua. Tele nisi o tatou e faalogo i pesega faaolaina ai. Faapena foi le upu a le Atua na faaolaina ai nisi. Ae faafetai i le Atua ona o lana faaolataga. Amene. Faafetai ai tatou i tatou tuaa ua mavae atu, ka latou aumaia le talalelei ia te i tatou, o lea ua tatou aeae ai ma tatou see ai maamalie ona o le upu a le Atua. Amene. Faalogo mai ua oo atu Iesu, ona tepa ae lea o Iesu, vaai atu ia Sakai, fai mai, Sakaio, ifo ifo ia e alu. Amene. O le a se mea e, e tupu i lou loto pe a fai atu se tagata ia oe se mea fiafia ia te oe? O le a lau mea fai? E te tamoe fiafia. Ah. Ona ua fai ua amanaia oe e Iesu Keriso. Sau i lalo e tatau ona ou i ai i lou fale i le aso lenei. Amene. E tatau ona ou ou nofo i lou fale i le aso lenei. Amene. Amuia sa pei o ia. Ah. Amuia sa pei ua valaau Iesu, a o tatou, tatou te o e sue Iesu. Amene. Tatou te faafetai ai tatou i le Atua, o se faaoaoga lena mo tatou, le au kerisiano ma le aiga o le Atua i lenei taeao. Tatou agai i luma. Praise the Lord. Mai na rifo sa kai i lalo, a ua muimui foi motu sa gatu, oi, faapefea ona alu lenei le tatou faaola tagata tagata e le paia ma tagata e le amiotonu. A, fai mai o le tagata agasala. Amene. Fai mai Sakaio, le alii e, ou te manao e tufa atu au mea mo e matitiva. Afai ua ou tuai mai lalo, ia avatu taifā i ai. Aisea? O tagata e mauoa. E mauoa, ae iloa le Atua. Amene. E iloa, e mauoa ae iloa le Atua i ana mea e fai tagata, e afai ua ita tagata ia te ia. Faapena foi tatou lau, le fanau a le Atua. E i ai taimi e te fai mea lelei ai. Amene. Praise the Lord. E i ai taimi e avatu ai lou 100% i le Atua, ae muimui oe tagata. Amene. Manaia le mea fai Sakaio, alu loma. Praise the Lord. Ana tūtū a Sakaio i tua o kama sasao ia i tua. E leai e le iloa la Sakaio. Amene. E faafetai na momoe le tamālo i luma ma tilotilo atu e Iesu. Sakaio e tau na o i ai lou fale i le aso lenei. Amene. Mai ua oo atu Iesu i lea mea, ona tepa ae lea o ia ua silafia o ia, ona fetalai atu ai ia te ia, Sakaio, ifo ifo ia i lalo e tatau ona o i ai le fale, lou fale i le aso lenei. Amene. Ae fai mai fuaiupu e 10 i le tusi lava lea, fai mai, Auā ua sau le atalii o le tagata e saili ma faaola i le na le iloa. Amene. O tatou o tagata sa le iloa. Ae tatou faafetai tatou i le Atua ona o lana upu le Atua ua mafai ai ona tatou iloa oe maau, o oe maau o tagata sa le iloa. Amen. E ui lava la ina muimui tagata iā Sakaio, ia, ae fai mai le Alii e, tufa atu i ai, vaelua atu i ai lou vaega o le oa. Amene. Ailoga e faapena se so tatou. Ah, aga le tiki a tatou tupe. Amene. Ae faafetai tatou i le agaga o lenei tagata, o ia o le tagata mauoa mai, o ia o le tagata e iloa uma e tagata lona, lona, lona olaga atoa. Amene. Te iloa oe so o se mea e te agai ai, e iloa oe le Atua. E iloa oe tagata. Amene. Aisea? O faalaeiauina oe i le suafa o Iesu Keriso. Tatou te o ma ave le suafa o Iesu Keriso e iloa i tagata o le lalolagi nei, se o le tama faaolaina ma le teine faaolaina lea. Amene. Praise the Lord. Amene. Praise the Lord. Mai ua toe maliu atu Iesu i Kalilaia i le, i le fai, i le Ioane mataupu e fa, fuaiupu e fa, fai mai e ao ona ui atu o ia i Samaria. O le tala ua masani i le tala lea, le fine Samaria ma Iesu i luga o le vaiee. Amene. Ae ou te aumaia lenei taeao o se faataitaiga lelei lea mo tatou le fanau o le Atua. Le fafine sa musu, le fafine sa le iloa Iesu. Amene. Le fafine sa le amanaia e tagata, a o lea ua sau ma talanoa ma Iesu, fai mai, oi, ae faapefea ona e fai mai ia te au, o au o le, o le fafine Samaria, a o oe o le Iutaia? O le fesili, aisea mea na iloa ai e le fafine lea o Iesu o le Iutaia? E iloa i ona laei, e iloa lana tautala. Amene. Lou lava masalosaloga lena i ai. Ae faitalia oe po o le a lau mea fai i ai. A. Amene. A o lea ua fai atu le fafine, e le feaveaia mea Iutaia ma Samaria. Fai mai Iesu, Funae, pe ana e iloa le vai e te ole mai ai ua ou avatu ia te oe. Amene. O le vai e ola, o le vai e puna, e puna i lalo nei e oo i le ola e faavavau. Amene. Mai ua toe tauanau le fafine, faapefea ona ou maua lena vai? Amene. Fai atu Iesu, fetalai atu Iesu, alu la e mai au lau tane na e toe oo mai le i nei. Mai le fafine, e se leai sau tane. Amene. Fai atu Iesu, e lima tane na ia te oe. O le tane foi na ia te oe i le aso lenei, e le o sau lea. Amene. Ua ofo le fafine. Praise the Lord. Ua alu le fafine i le aai ma faapea atu, Omai tatou te o e vaavaai i le perofeta, ua tau maia mea uma ia te au. O mea sa aunanaina, o mea sa le iloa e au, a la ua faaali mai e Iesu Keriso ia te au. E lima au tane. Amene. Ke iloa le taimi na sau ai le fafine lea, o le aoauli, i ituaso e ono. Amene. O le tu ma le aganuu o Samaria, e o tamaitai e faifeau. Ah, faamaepaepa tama. Amene. Taulelea. E le pei o tatou. I o i mata o le tane, po o le tama, o lona tuafafine. Amene. O le tuafafine na te tapenapenaina le fale. Ah, o le mea lea e o ai tinā e utuvai i le nuu lea o Samaria, ona o tamaitai latou te faia mea uma o le aiga. Amene. Ae eseese la ma tatou. Praise the Lord. Ia e manaia a Samoa. Ah. Praise the Lord. E mū mata o le, o le, o le tama i, le, i lona tuafafine. Amene. Faafetai tatou i le Atua i ia faataitaiga. Ah. Ana pei o, o Samaria, ia, e o ana i tinā e utuvai, ia omai sasa e nai tama. Tuai mai. Ah. Ae ona o le tu ma le aganuu a Samaria, lea e ala ai ona o tamaitai e utuvai. Ia e sau foi e utu le vai, ia ae leai se mea e utu ai. Ah. Praise the Lord. Amene. Fai mai e maulolo le vai e leai se mea e utu ai. A o lea ua fetalai atu i ai Iesu, o au nei o le vai o le ola. Ah. Amene. Ioane 12 fuaiupu 32 fai mai, o au, o au foi afai e siitia au e le eleele, ou te tosina uma mai tagata ia te au. Ae peitai, aua au ou olioli ma outou siitia au i luga, ona tosina mai lea o tagata ia te au. Ah. O au foi afai tou te siitia au i luga i le eleele, ou te tosina mai tagata. Ah. Tatou faafetai i le Atua ona o lea tatou te iloa, e le na tatou, e le na tatou ekalesia, ae tele tagata ua tosina mai o latou olaga i le Atua. Ah. Tagata ua latou faalogo i le upu a le Atua, fai mai Iesu, a outou siitia au mai le eleele. Ah. Tosina mai tagata ia te au. Ah. Praise the Lord. Tatou te faafetai ai i le Atua ona o ia mea uma tatou te iloa ai, o lo o tautala mai foi i Luka 10 fuaiupu e 20 fai mai, ae peitai, aua tou te olioli i nei mea, ina ua usiusitai agaga ia te outou, na o lenei, ou te olioli ai, ina ua tusia o tatou igoa i le tusi o le ola. Ah, tusia tatou, tatou igoa i le lagi. Amene. Fai mai ua tusia o tatou igoa i le lagi, a ma o le mea lea e faamatala i ai Iesu, ua mitamita le ausoo. Ah, a pei o latou ua liliu mai ai le tele o tagata i le faaolataga, ah, ia Iesu Keriso. A o lea ua fai atu Iesu, aua ne i outou mitamita pe tou te olioli i lena mea. Ae o na o lenei, ua tusia outou igoa i le lagi. Ah. E a mai oe ma au i lenei taeao? Praise the Lord, faafetai ua e taitaia se agaga ua tusia lou igoa i le lagi. Amene. Mea lea tatou te faafetai ai i le Atua, o lo o agai mai lava tagata i totonu o le faaolataga a le Atua. E le gata foi i tatou Ekalesia, a o isi foi Ekalesia, o isi mea ma isi nuu ma isi nuu. Ah. Praise the Lord. Lea tatou te iloa ai, o lo o galue pea le Atua e oo mai i le taimi lenei. Amene. Praise the Lord. Kalatia e 3 fuaiupu e 9 mai o lenei, ia, ia iloa e outou o e faatuatua o atalii i latou o Aperahama. Ah, mai o lenei, ia iloa e outou o e faatuatua o atalii i latou o Aperahama. Amene. Aperahama o le tagata e faatuatua i le Atua. Ah. Aperahama o lena ave lona atalii e osi ai le taulaga i le Atua. Amene. Faapena i tatou, o mea uma tatou te iloa, ave e fai ai galuega a le Alii. Amene. Pei ona tatou faalogologo foi i aso uma, o lo o aunagi lava le auauna a le Atua, tuu mai lou ola i le Atua. Amene. Tuu mai lou ola ma mea uma e te maua, ave mo le Atua. Ah. Ua a oo i le taimi e afio mai ai Iesu, siitia lana au paia. Ia o a fai ma ai na mea. Ah. Praise the Lord. Amene. Se aumai sau taulaga pati i ai le Atua lenei taeao. Praise the Lord. Ah, amen. Luka e 2 fuaiupu 14 fai mai, o le viiga i le Atua i mea pito luga ma le manuia i le lalolagi, o le finagalo alofa o le Atua i tagata. Amene. Praise the Lord. Finagalo alofa i tagata. Ah. Lona uiga o le finagalo lea o le Atua, e alofa le Atua ia te oe. Ah, pei ona tatou faitau ai i lenei taeao, ina ia le fano se tasi e faatuatua ia te ia, a ia maua e ia le ola e faavavau. Amene. O le finagalo o le Atua, tatou te sao uma i le ola e faavavau. Amene. Tatou te sao atu i le ola e faavavau, ua leva ona e tigaina ma ou tigaina i le galuega a le Atua, a o lea lava tatou te tamomoe pea, tunou pea i le galuega a le Atua. Tuli pea lou ai. Praise the Lord. O le tagata e faalogo i le upu moni a le Atua. Ah. Fai mai le, le Kenese 28 fuaiupu e 7, fai mai, ma ua faalogo Iakopo i lona tamā ma lona tinā, ma ua alu atu o ia i Patanarama. Fai le tamā o Iakopo iā Iakopo, aua le nofo i se fafine Kanana. A o faalogo ai lona uso o Esau, ai ua faapea Esau, ai e, e leaga fafine Kanana i manatu o lou tamā. A, ona alu lea o le tagata lea o Esau ma nofo iā Isamaeli, le atalii o Aperama. Amene. Ua fai ava i ina i la fafine o le tamaloa lea. A, tagata foi lea, lea na vatau ai nei le Malo, a, le lalolagi atoa ona o Isamaeli. A, a o lea ua alu i ai le, le uso o Iakopo nofo ai i ina. Ae fai mai ua osi usitai Iakopo i ona matua, a, po o lona tamā po o lona tinā. A, mea foi lea ia tatou le fanau o le Atua, usiusitai i ou matua. A, e umi ai lou soifua ma umi ai lou ola, a o tatou ola lenei lalolagi. Amene. Amuia oe na e i ai ou matua. A o ia ua leai sou matua. Praise the Lord. Ou te matua ia te outou. O uso ma outou fafine le aiga o le Atua, o outou o ou matua. Amene. Le a foi se mea e faaletonu ai le auauna a le Atua, leai, o i ina e toomaga atu ai le auauna a le Atua. Tou te toomaga mai foi ia te au i se mea tou te manaomia. Amene. Ae ou te faafetai i le Atua, ona o oe maua o le tagata ua faalogo i le upu moni a le Atua. Amene. Manatu e lua, o le iuga o le tagata e le faalogo. O le iuga o le tagata e le faalogo i le upu a le Atua. Ah. Pei ona fai mai le tatou matua i lenei taeao, e le tagata e le faalogo, ah, o le agaga sese. Amene. O le tele ma le anoanoai o tagata, la e latou faalogo. Faalogo le upu a le Atua, lauga i lea aso ma lea aso, lea aso sa ma lea aso sa. Ae leai so latou gauai. Amene. A o lea ua fai mai le upu a le Atua i lenei taeao, o le iuga o le tagata e le faalogo i le Afioga Paia a le Atua. Ha? Amen. Le iuga o le tagata. Ha? Ke iloa oe o le fifiliga faigata na ou faia le mea lea. Ua ou iloa le taimi na ou iloa ai le faaolataga, leai la, tau lava ou alu i le faaolataga a le Atua. Amene. Ou te iloa foi faapena oe ma au i lenei taeao. Praise the Lord. Sa fai lau filifiliga ona ua e faitau atu i le Tusi Paia e i ai le faasalaga mo le tagata e le faalogo i le upu a le Atua. Amene. I le muamua Ioane 4 fuaiupu e 5 i le tatou Tusi Faitau fai mai, O i latou e oo i le lalolagi i latou, o le mea lava lea e tautalatala ai i latou i le lalolagi, e faalogo atu foi le lalolagi ia te i latou. Tagata e tautalatala i le lalolagi. Faalogo atu foi le lalolagi ia te i latou. Lua faavavau pei ona tatou faalogologo i le tele o taimi. E agai i ai le tagata e le faalogo. Muamua, o tagata e faalogo, e alu i le ola e faavavau. A o le tagata e le faalogo i le upu a le Atua, e alu i le afi i Seoli. Praise the Lord. Pēlā lena ta faafetai ai tatou i le Atua, ona o tagata ia, o le mea lava lea e fai e latou, e tautalatala latou i mea o le lalolagi. Amene. Ia, talitonu e le faapena i taua a. Praise the Lord. 2 Tesalonia e 2 fuaiupu e 7 fai mai, auā o lo o galue lava le mea lilo a e amio leaga na o se i aveeseina le o faalavelave. A. Auā o lo o galue nei lava le mea lilo a le amio leaga. Faalogo. Lo o galue nei le mea lilo a le amio leaga na ona seia aveeseina o le faalavelave. O ai le faalavelave? O oe ma au. Amene. Na e galue, na e faalogo foi i lea vaiaso o tautalagia le auauna a le Atua, ia e malamalama ia i le fili ma ona tiapolo ma ana mea e fai ia te oe ma au. Amene. A o lea foi ua ou toe aumaia lenei taeao ina ia tatou iloa le iuga o le tagata e le faalogo i le upu a le Atua. Ne i te i au ua alu alu lou savaliga e toe tepa i tua ma e toe alu ese ma le faaolataga, a o lea ua ou tau atu ia te oe, uso e ma le fanau a le Atua i lenei taeao, e ese le mea e oo i ai tagata e le faalogo. Amene. Fai mai fuaiupu e 10 o le tusi lava lea mai ma mea faasese uma o le amio leaga i e afano, auā ua latou talia le upu moni ma le lē fiafia ina ia faaolaina i latou. Aumai i latou te le talia le upu moni. Mea faasese. O le mea lea i tagata o latou le iloa le upu a le Atua, na o mea sese e faalogo i ai. Amene. Na o mea e le maua mai ai se olioli ma se fiafia o se tagata soifua ma se tagata ola, ae tautalatala latou i mea o le lalolagi. Ae faafetai tatou i le Atua ua tatou maua le faaolataga lea ua e nofo mai ai i lenei taeao ma e faalogologo mai i lenei taeao, ua e le sili ia te oe le football, a o lea ua e sau faalogologo i le upu a le Atua. Amene. Faafetai i le Atua o lea ua tatou maua le avanoa. Amene. A oo i le taimi e valaau mai ai le Atua ia te oe e talu atu, ia e tuu lava ngā mea uma. Ah. Praise the Lord. Tuu mea faafiafia, ae e te alu lava po o le a lau mea na fai i le lalolagi lenei. Praise the Lord. Amene. Mataio e 25 fuaiupu e 14 fai mai, e faapei o le tagata foi na alu malaga, ua valaau i ana auauna, ua tuuina atu ia te i latou ana mea ia te i latou. Ah, ua tuuina atu ana mea ia te i latou. Tala masani o tagata i ai taleni e lima ma le lua ma le tasi. Amene. O, o, ua ou faitau le, le tala lea. E faaaloalo le tagata o le Atua i le tagata na te iloa ia. Amene. E faaaloalo le Atua i le tagata na te iloa le Atua. E faaaloalo lou, lou uso a Kerisiano ia te oe pe afai o oe ua e iloa le Atua. Amene. Fai mai le upu a le Matai, auauna lelei ia ma le faamaoni. Ulufale mai a le fiafia o lou Alii. Amene. Tau foi lea na i ai taleni e lua, ulufale mai a le fiafia o lou Alii. Ae sau lea na i ai tasi fai mai le auauna, le auauna leaga e ma le lē faamaoni. Amene. E te fia faalogo i se faaupuga faapena? Ke na ngā pa le maria oe a. Praise the Lord. Ae faafetai tatou i le Atua i tagata galue. Tagata galue e maua loutou. Mea lea ua tatou maua i o tatou lima, o mea ua tatou iloa fausia i galuega a le Atua, tatou aapa i aao o le Alii. O le a lava le tatou vaivai, o le a se mea ua leai ni tatou tupe, pe leai ni tatou galuega, tatalo i le Atua. Amene. Ina ia maua mai fesoasoani ia te oe ma au, ina ia tatou iloa o le tagata faapena e fiafia i ai le Atua. Tatalo ma tauanau. Praise the Lord. Fuaiupu e 41 fai mai, ona fai atu lea o ia i e i lona itu tauagavale, o outou o e ua faafanoina, o ese atu ia ia te au i le afi e faavavau, ua saunia mo tiapolo ma ana agelu. Ua e faalogo mai ai i upu a le Atua i lenei taeao. Lou aiga, lou uso i lenei taeao, fai mai o ese atu ia oe, faafanoga i le afi e faavavau. Na o le tiapolo lava e alu i le afi lea. Amene. A o lou naunautaiga ma lou naunautaiga, tatou te le oo i ai i le mea lea. Praise the Lord. A ua ala ona tau atu, ina ia aua ne i toe avaga o tatou loto i le lalolagi, lea ua tatou iloa le upu a le Atua e faasalaina le tagata e le faalogo. Amene. E te alu lava ma lou mautinoa, o oe o le tagata ua faaolaina ma faalogo i le upu a le Atua. Mea na tiapolo lava ma ana agelu e alu i e le alu i ai se tagata ola e tagata soifua i ai oe ma au. Amene. Na taua o palealii a le Atua. Lona uiga e i ai se nofoaga ua saunia e le Atua mo le au kerisiano ma e o lo o faalogologo i le upu a le Atua e faapena ona latou maua i le taimi lea. Amene. Manatu e tolu. O le kerisiano ua iloa le alofa moni o le Atua ia te ia. O le kerisiano ua iloa le alofa moni o le Atua ia te ia. O le alofa moni lea o le Atua. Lea o lo o taua mai le muamua Ioane, fuaiupu e 4, fuaiupu e 10, fai mai, o le alofa foi, o le alofa lava lenei, e le ona ua tatou alolofa i le Atua, a ua alofa mai o Ia ia tatou, ua Ia auina mai ai foi Lona Alo e togiola mo a tatou agasala. Lea foi na e faalogo i ai i le vaiaso lea. Praise the Lord. Le alofa lea o le Atua na Ia foai mai ai Lona Alo e togiola ia tatou agasala. Amene. Lea ua tatou maua ai, ua tatou iloa le upu a le Atua, e tatau la ia te i tatou ona e manatua le na uluai alofa ia te oe ma au. O ai? O le Atua. Le na auina mai Lona Alo, sa faapena ona maliu tiga i luma o le satauro, ona o oe ma au le tagata agasala. Le a sau faalogo pe ana oe lagisasi? Fealu i ai tagata, sasa seʻi mai ma le aano o le tino o Iesu. Le a sau faalogo? Ana ou i ai i lena taimi. Ah, fai ou ofo au i le, i le, i le maʻakiʻaki o le alofa o le Atua. Ua oo i totonu o lona tuatino o lona tino, ua seʻi mai ma aano, aisea? Ona o le alofa o le Atua ia te oe ma au. Ah, lea e fai mai ai le Afioga Paia a le Atua, ona o tatou, tatou te le i alolofa, a o Ia na muai alofa mai. Amene. O Ia na muai alofa mai ia te i tatou, na auina mai ai Lona Alo toatasi e togiola mo a tatou agasala. Fanau a le Atua i lenei taeao, o le kerisiano ua iloa le alofa moni o le Atua. Amene. O le kerisiano ua iloa le alofa moni o le Atua. Amene. E te iloa e oe i le taeao lenei le alofa o le Atua ia te oe. E i ai puapuaga ma mea sa e, sa e asaina mai i le, i le amataga o lenei tausaga. A o lea ua oo mai lenei tausaga, lea lava e finau pea lou loto i le Atua, ona ua tatou iloa e i ai le mea tatou te maua pe a oo mai valaau a le Atua. Amene. Tatou te oo olioli i le lagi aisea? Ona ua tatou iloa ma tatou manatua le upu a le Atua. Amene. Lau fanau, a puki lou aiga. Ulugalii laiti, fai faalelei lou aiga. Tatou vaavaai atu i le lalolagi i le taimi lenei, lea e isi toafilemu. Amene. O le mea muamua e tatou te vaavaai ai, mai o lau poloaiga lenei, ia outou fealofani, faapei ona ou alofa atu ia te outou. Fealofani. Ah. Lona uiga o le upu fealofani, lona uiga e ke alofa i le isi ou uso. Ah. A pefea ona fai mai e ke alofa i le Atua e ke loo vaai ai a le ke ke ika i lou uso. O le pepelo la oe. Ah. Amene. Fai foi e fai se tala o le faifeau. Ia o oe a le pepelo. Ah. Amene. A ua talitonu e leai se isi o tatou o faia tala o le faifeau. Ah. Praise the Lord. Po o lou uso a Kerisiano. Ah. Ma ia maua e tatou le fealofani i mea uma, aua o le poloaiga lenei, ia outou fealofani pei ona ou alofa atu ia te outou. Amene. O le a le tigaina na i ai le tatou Alii Faaola, tatou faitau atu i le Tusi Paia, sa onosai pea. Sa finau pea le Atua mo oe ma au, ina ia tatou maua le faaolataga a le Atua. Ah, ua e vaavaai ai i le, i le tatou atunuu lea ua i ai i le taimi nei. Ua, ua fevaevaeai. Ah. Amene. Ae vaavaai foi si tatou atunuu o Samoa, o le mea foi lava lea. Samoa i Sae ma Samoa i Sisifo, ua avea campaign ma mea ua fevaevaeai ai. Ah, ua leai se fealofani. Praise the Lord. Amene. A o le tofi o le tofi mai le Atua. Ah, ae tatou te manatua i lenei taeao, ia tatou manatua si tatou atunuu. Amene. Ua tele mea ua tatou faalogo i ai si tatou atunuu o Samoa i mea tutupu, e le gata o Samoa e tutoatasi, ia o Amerika Samoa foi. Ua tele le fasi o tagata i Amerika Samoa. Amene. Faapena foi i Pulu latou. Leai se nofo fealofani. Amene. Fevaevaeai uso ma aiga. Aisea? Ua lata le afio mai o le Alii. Amene. Fanau o le Atua i lenei taeao. Ia tatou iloa le upu a le Atua. Ah. Tagata ia ua, ua, ua alofa moni i le Atua, e leai se fetoai o lona mafaufau. Ah. Leai se fetoai o lona iloa i le Atua ma mea uma na te faia, na te mautinoa mea uma tatou te oo i ai. Ah. Amen. Nei Ioane mataupu e 4 fuaiupu e 7 fai mai le au pele, ia outou fealofani, auā mai le Atua, mai le Atua le alofa, o i latou uma Foi o e alolofa i le fanau mai le Atua i latou, ua iloa foi e latou le Atua. Ah. Mai le au pele ia outou fealofani, auā mai le Atua le alofa. Amene. O isi ia mea e fevaevaeai ai le au Kerisiano, leai se alofa. Ah. Ae ou te iloa e au ia i lenei taeao ma le, ma le tatou faitau atu i le upu a le Atua, e tatau ona tatou fealofani. Ah. Praise the Lord. Fealofani tatou o le fanau a le Atua, ina ia tatou iloa le na alofa mai ia te oe ma au. Ah. Praise the Lord. Le upu e faalogo soo i ai. Ah. Ae o le upu ia a le Atua le tatou te faalogologo i ai, o le mea e timai pea oe, timai pea oe, ma lapataiga foi o tatou olaga auauna i le Atua, e tatau ona tatou fealofani. Ah. Amen. Kau leai se amen. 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 Praise the Lord. Ioane mataupu 14, fuaiupu 15, Afai tou te alolofa mai ia te au, ou te tausi mai i au poloaiga. Afai tou te alofa mai ia te au, ia outou tausi mai i au poloaiga. Amene. O e tausi ia poloaiga a le Atua. Amene. A o lea ua ou toe faamanatu atu ia te oe i le taeao nei, ia e tausi i le Afioga Paia a le Atua. A ua lea o le fofo o le faamai lea tatou te vaavaai ai i le taimi lenei. Na o le tusi a le Atua. Amene. Na o le Tusi Paia a le Atua, le fofo na le fomai, le falemai i le taimi lenei. Ah, ua fia, lea ua amata, lea ua alu ia, ua oo ia Novema, ah, Setema, a lea lava e le i maua se fofo. Praise the Lord. Ae tatou faafetai tatou i le Atua. O lo o maua pea e oe ma au le alofa. Ah. Aua ne i fesouaina lou olaga ma lou olaga i mea ia e tupu. Ae faaeaea o tatou ulu i luga ua lata le afio mai o Iesu. Amene. Ua e vaavaai ai i le lalolagi lea ua i le taimi nei. Kele mu ah. Lea ua oo mai lenei taeao ua le fai se tatou sauniga i fafo. Ona o le mu ah. Ua la lenei taeao so ua pogisa le mea. Ia tilotilo atu lau ae leai e la e le taitai le mea la e pepe ai le taeao. Amene. O mea ia tatou te iloa ai, ua latalata le afio mai o le Alii. Vaai lou aiga, lau fanau. Ah, Tasi lea mea taua ina ua fai le tatou lotu i le tatou aiga, ua maua ai le avanoa o oe ma lau fanau. Praise the Lord. Tatou te vaavaai ai ona o le faaolataga a le Atua ma lea ua tatou iloa ua faigata mea ia ua oo mai i le lalolagi i le taimi lenei. Amene. E le o toe solo lelei le lalolagi lea tatou te i ai. Praise the Lord. A o le mea sili ona taua ia te oe ma au, ia mau pea oe i le Atua. Upu a le atunuu, mau pea le toovai. Ah. Praise the Lord. Mau pea le upu a le Atua i lou loto ma taofi mau le upu a le Atua. Ah. Mai afai foi e tou te alolofa mai ia te au, ia tatou tausi i poloaiga a le Atua. Lona uiga, faitau le upu a le Atua. Ah. Mataala, faitau le upu a le Atua. Ah. Ioane 14, fuaiupu 18, fai mai, Ou te le i tuua outou e matua oti, ou te sau ia te outou. Amene. A ua afio Iesu i le lagi, a, na fai lona au soo e o e nonofo i Ierusalema, se i maua mai le mea fuaifua o le Agaga Paia. Amene. Le mana lea o le Agaga Paia, e le i alu ese i lena taimi, e oo mai lava i le taimi nei, lea lava e galue le mana lena o le Agaga Paia. Mai e le tuua i tatou e matua oti, ae ou te toe sau ia te outou. Amene. O le aoga lena o le mana o le Agaga Paia, na te faamafanafana, na te faalototeleiina oe i mea ia e tutupu mai i le vaitau lenei ua tatou i ai. Praise the Lord. Mai ou te le tuua outou e matua oti, ou te sau ia te outou. Amene. O le a sou, sou loto pe ana e ala ifo ua e le manava? Amene. Ae tausi oe le Atua. Praise the Lord. E ui lava foi ina tatou i ai i malaga a le maliu ma le oti, ae faafetai tatou i le Atua ona o le alofa mai ia te i tatou. Amene. Lea o lo o tatou maua pea le avanoa tatou te faalogologo ai i le upu a le Atua. Afai foi e te le i talia le upu a le Atua, sui nei. Lea ua e faalogo i ai le upu a le Atua, le matautia o le mea tagata, e oo i le tagata e le talia le upu a le Atua. O fea o Seoli ia lona aiga. Ae na o le finagalo lena o le Atua, tatou te o i Seoli, na o le tiapolo ma ana au, ana agelu. Amene. Ae na o finagalo le Atua, tatou te o i ai. Ah. Toe sui lou mafaufau. Ah. Toe fetuunai le upega ma toe timai ma faapena ona e iloa le mea e tatau ona fai. A oo mai valaau a le Atua, fea e te alu i ai? Amene. E le faia sau filifiliga i le tuugamau. Amene. Ia o le a le filifiliga na sao. Ah. A o le taimi lea e te ola ai ma e faalogologo mai le upu a le Atua, fai mai, Ou te le tuua outou e matuoti. Ah. Le upu lea a le Atua e lauga i le aso Lulu, lauga i le aso Sa, e timai ai pea o tatou olaga auauna i le Atua, na te le o tuua i tatou. Amene. O le taimi tatou te tatalaina ai le upu a le Atua, o le taimi foi lena ua manava mai ai le Atua ia te oe, ma alofa mai ai ia te oe ma au, aua a oo mai valaau a le Atua, e le toe i ai sau mea e fai. Ah. Tele o tagata e faalogologo atu e faapea taimi e maliu ai, oh, ia, ia maua se nofoaga le tama i luga i le lagi. Ah. Tagata e le o malamalama. Ah. A o tatou lau kerisiano malamalama i le mea e oo i ai tagata ola. Ah. Amen. Fai mai auā lou ola ua ia Keriso, ah, a lou oti, o lou manuia lea. Amene. Mea na tatou faafetai ai i le Atua, o lo o utuvā mai pea lana upu, e le utuvā le upu a le Atua, e faamanatu ia te oe ma au, le fanau a le Atua. O lou oti, o lou manuia lea. Amene. E se a, la, se, se a mea laina e alu manuia, ona o oe ma au o le tagata faalogo i le upu a le Atua. Amene. Lea foi ua tatou omai lenei taeao e faapena tatou faalogologo i le upu a le Atua, e le tatou, e ui ina leai ni tatou matua se i tulou, ah, i le tino lenei. Ae fai mai Iesu lava ia, po o le Atua, te le tuua outou. Ah, te le tuua outou e matua oti, ou te sau ia te outou. Amene. Mea foi na e te ala e le taeao, ave lau viiga i le Atua, i faafetai atu i le Atua, ona o le ola ma le malosi ua foai mai ia te oe i lea aso ma lea aso ma lea aso. Amene. E le mafai ona tuulafoaiina i tatou e le Atua. Amene. E ala lava ona faapea oe ailoga ua manatu mai le Atua, lea ua soo matou oti e tolu i lenei taimi. Amene. O le Ekalesia manuia o le Ekalesia lena e tele latou oti. Amene. Praise the Lord. Aisea? Tagata la ua o i le ola e faavavau. Praise the Lord. E le masalosalo o tatou loto i ia i latou o e sa galulue le galuega a le Atua ma finau pea mo le galuega a le Atua, a oo la ina oo mai valaau a le Atua. Ia, ke alo fiafia. Ah. Praise the Lord. Mataio e 28 fuaiupu e 20 fai mai, Ia outou aoao atu ia te i latou ia tausi i mea uma na ou fai atu ai ia te outou. Amene. Mai ia outou aoao atu i le upu a le Atua i le mea na ou fai atu ai ia te outou. A. Fetalaiga ia Iesu na fai lona ausoo ia latou aoao atu le upu. A. Lea foi ua e toe faalogo ia i lenei taeao, aoao mai le Atua i lou loto ma lou loto. Ia aua ne i o tatou toe avaga atu o tatou loto i le lalolagi, ae tumau pea. Amene. Tumau pea. A. Faapena ona afio mai le Atua a, ia te oe ma au, ina ia tatou iloa le finagalo o le Atua. A, mai faauta foi, ou te ia te outou i aso uma lava e oo i le gataaga. Amene. Manaia ia o fasifaitau lea. Amene. Mai faauta foi, ou te ia te outou i aso uma lava e oo i le gataaga o le lalolagi. Amene. Tatou te iloa le matagofie o le upu a le Atua. Amene. Faafetai tatou i le Atua aua sa tatou te le iloa ia mea i le taimi o tatou i le lalolagi. O au le isi tagata sa tau ai maa i le matou nuu a o alu atu i le lotu lenei. Ae ou te faafetai au ia i le Atua ua avea lou faalogologo soo i le upu a le Atua ma le tatalo ma tuuina atu i le Atua lea ua mafai ai ona ou faaolaina. Sau foi nei i Amerika, tele uo na ou uo i ai. A fai atu soo ai luma le tatou ekalesia le mea lea. A ou alu i le weekend, faatoa ou sau i le Aso Gafua. Ae tuu lou aiga i le fale. Sau ua leai se tupe. Leai ma se mea. Faamata salamo mai le fafine. Ae a oe lenei taeao? Amene. E le o lau mea na e fai, a tagata e le i talia le upu a le Atua. Praise the Lord. Tama la e fiafia lava i galuega o le lalolagi, a. Praise the Lord. Ae faafetai tatou i le Atua ua tatou iloa le upu moni. Le upu a le Atua ma le tatalo a nai o tatou matua. A. Tatalo a nai tatou matua ina ia manuia oe, manuia. Mai Iesu, ou te le tuua outou, ou te ia te oe i aso uma. Ou te ia te oe i aso uma, seia oo i le gataaga. Tatou te faafetai ai i le Atua ona o Lana upu. Faafetai i Lana auauna ona o lenei avanoa ua mafai ai ona ou alu i luma o le lalolagi atoa i lenei taeao. Ailoga la e fai matamata mai le matou aiga i lenei taeao. Faafetai ai i le Atua i Lana upu. Ou te le tuua oe seia oo i le gataaga o le lalolagi. Ekalesia a le Atua i lenei taeao, ma i latou o lo o faalogologo mai i lenei taeao, sui lau faalogo. Sui le mea lena e tapuai ai pe afai e te iloa e le o faamalosia oe i le upu a le Atua. A o lea ua ou faamalosi atu ia te oe i le taeao lenei, ou te le tuua oe. O le a lava puapuaga e oo mai i o tatou ola, tatou vaavaai atu i le faamai, na te le tuua i tatou. Amene. Lea tatou faafetai ai i le Atua ona o Lana Afioga Paia faapena ona aumai ai mo tatou i timai ai o tatou olaga auauna i le Atua, aua e le o se mea faaleaoga. Amene. E le o se mea faaleaoga lo tatou auauna i le Atua, e tauia oe, e tauia au e le Atua. Pe a oo i le taimi e valaau mai ai le Atua, le auauna lelei ia ma le faamaoni, ulufale mai e le fiafia o lou ola. Amene. La ua ua iloa e tatou tamā ma tatou tinā la ua fai ua oo fai lagi le latou folau. A, a o oe ma a, tatou aiga la e e faamalosi mai ia tatou, faamalosi. A, pese foi le masani o tatou usu ai Suluveka, faamalosi pea, faamalosi pea. Amene. Praise the Lord. Luka e 24 fuaiupu e 54 fai mai, Sa i le malumalu i latou i le aunoa, o lo o latou vivii ma faafetai atu i le Atua. Na ua afio Iesu i le lagi, o le mea lea na o i ai le ausoo. Fai mai ua o i latou i le malumalu, ma ua latou vivii atu i le Atua ma latou faafetai atu i le Atua, ona ua latou iloa e le tuua i latou e Iesu Keriso. O lo o i ai le mana o le Agaga Paia. Amene. E faamalosia ai tatou, i tatou uma i lenei taeao, faapena ona tatou iloa o lo o fiafia mai ma latou vivii i le Atua. A. Amene. Faafetai tatou i le Atua o lo o maua lou avanoa. A. E te vivii ai viiga o le Atua, ma e sau e tuu lou ola i le Atua, aua a uma lenei olaga, ia, tatou te iloa le manuia mai le Atua. A. Praise the Lord. Amen. E Efeso e 3 fuaiupu e 17, faauma ai na se tautalaga i lenei taeao. Ia nofo mau Keriso i o outou loto i le faatuatua ina ia mauaa outou ma ia faavaeina i le alofa. Ia nofo mau Keriso i o outou loto i le faatuatua ina ia mauaa outou ma faavaeina i le alofa. Ah. Mea ia e matautia tele mea ia e fai mai ai le Afioga Paia a le Atua, ia tatou mauaa. Ah. Tatou mauaa i le upu a le Atua, ma ia tatou faavaeina i le alofa. Ah. Ioe, mata lea o tatou le alofa. Ah. Praise the Lord. O le a lava le tele o mea e tauanau mai isi ou uso ia te oe, e te ave lava i ai. Aisea? Afai o le alofa. Afai o i ai ou matua i Samoa, e alu atu nei meli se tupe Samoa. Ah, praise the Lord. O aiga e mananao mai se mea ia te oe ma au, o oe o tagata ua iloa le Atua, e tatau ona faavaeina oe i le alofa o le Atua. Ah, praise the Lord. Mene pei ona fai mai le autu o le tatou lauga i lenei taeao, o le kerisiano ua iloa moni le Atua. Muamua, e faalogo o ia i le upu moni a le Atua. Lua, o le iuga o le tagata e le faalogo i le upu a le Atua. Ma le mea mulimuli, o le kerisiano ua iloa le alofa moni a le Atua. Amene. Na tatou tulai mai luga, faamolemole, ave.